Helo, a chroeso I Sgwrsio. Just cyn I ddechrau, fi jyst moyn ddweud cwpl o geiriau newydd eto, a falle ti wedi clywed nhw yn barod, ond na I just ddweud nhw eto hefyd. So, wan, a ma'n golygu rwan neu nawr. Fatha, a ma'n fel. Sbia, ma'n golygu edrych. Sneb, does neb. Swnni, ma'n golygu baswni. Dylswni, ma'n golygu dylwn ni. Arwain, tylid. A tafodiaeth yw dialect. Gobeithio popeth yn iawn gyda chi. A chroeso I Sgwrsio. Helo a chroeso I Sgwrsio, a heddi dwi'n siarad gyda Francesca Medal. Shwmai Francesca, sut o'i ti? Helo, dwi'n iawn, diolch, sut o'i ti? Dwi'n really iawn, diolch, a falch I siarad gyda ti heddi. Wyt ti'n gallu dweud tipyn bach o pwy o'i ti? Wrth gwrs, wel, fi di Francesca, a dwi'n dod o'r Wyddgrug, dref yn Sir Fflint, yn Ogledd Cymru, ond hefyd dwi'n dod o deulu Idaleg, so nath fy hunaniaeth eidiau ar ochr fy mama fy nhad symud I Gymru yn y 60au. So dwi di tyfu fyny yn efo teulu Idaleg yn siarad Idaleg a Saesneg adra, a wedyn nes I fynd I ysgol iaith Saesneg yng Nghymru, so o'n i'n dysgu chydig bach o Gymraeg, oedd o gwmpas fi yn tyfu fyny, ond oedd na lot o ieithoedd o gwmpas. Wow. Wedyn nes I ddechrau dysgu Cymraeg go iawn, sy'n ni'n ddeud, fel pwnc, I suppose, pan o'n i'n 16 oed. Nes I wneud lefel A ail iaith Cymraeg, ac wedyn nes I symud I Fangor ar gyfer brifysgol I wneud llenyddiau Saesneg, ond oherwydd o'n i'n byw ym Mangor, o'n i'n o gwmpas lot o siaradwyr Cymraeg, ac o'n I efo'r cyfle I ddefnyddio fo am y tro gyntaf, really, mewn ffordd fatha croesi'r bont o'r bod yn yr ysgol, bod yn y dosbarth, ac wedyn mynd allan yn y cymuned, defnyddio Cymraeg, wneud camgymeriadau. Dyma fi, really. Fab, diolch. Na i'n dod nôl I cwpl o cwestiynau yma, ond diolch am yr hyflwyniad. So, ble oedd ti'n byw eto, sori? Gogledd Dwyrain, dwedais ti? Yndw, So, dwi'n dod o Wyddgrug yn reiddiol, ond dwi di symud I pentref bach yn Sir Dimbych wan, so dwi just yn y sir nesau, Sir Fflint, so dwi ddim di symud mor bell I ffwrdd, ond dwi'n byw yn Rhew, pentref bach, just tu allan Rydyn, mae'n neis, dwi di bod yma am just dros flwyddyn wan, so dwi dal yn dod yn arfer, really, efo'r ardal newydd ma. Ond mae'n lyflu, a mae pawb di bod mor groesawgar, a mae'n really neis. A yn y pentre ti, oes lot o siaradwyr Cymraeg yna, neu hanner a hanner? Oes, sy'n ni'n deud, mae'n eitha, hanner sy'n ni'n deud. Oedd o'n ffynnu pan nes I ddod I weld y tŷ am y tro gynta. Ac wrth gwrs oedd yn ystod yr cyfnod clo, a doeddwn ni ddim yn gallu really siarad efo pobl yn iawn, a nes I fynd at y drws, ac oedd y dynas drws nesa yn dod allan o car hi, a nath I edrych I fyny a mynd fel, helo, efo masg ar, ac o'n I efo masg hefyd, ac o'n I fel, helo, ac nath I just sbio at fi, a nath I mynd fel, Cymraeg, da chi? Ac o'n I fel, helo, yndw, Idaleg, ond Cymraeg hefyd, diolch. Ac o'n I fel, waw, mae hynna'n gret, achos dwi ddim di really, oedd just mor lyflu fel y person gyntaf o'n i'n gyfarfod. Sut digwyddodd e? Oedd o mor random, oedd o hollol random. Nes I literally just mynd at y tŷ I gael look am y tro gynta. A nath y dynas drws nesa cyrraedd, dynas drws nesa, nath I mynd I weld merch hi, a nath I just popio allan o'r car, gweld fi, a oedd I kind of sbio at fi fatha, yn rhoi look fatha, Cymraeg, neu ddim yn gwybod, oedd o fel fatha Cymraeg
dar, fel geidar, ond efo Cymraeg. Oedd o bach yn strange. Cymraeg da. Os mae hynna'n peth, dwi'n yn gwybod. Ond oedd o bach yn strange, really. Oedd hi'n sbio arna fi fel, dwi'n yn gwybod. Ond, sy'n ni'n deud y pentre yma eitha, mae'n a lot o siaradwyr o gwmpas. Hwn oedd ran anferth o'r penderfyniad fi i symud i fama, achos o'n i isio gael mwy o gyfleoedd, really, i ddefnyddio Cymraeg a just byw bywyd fi yn Gymraeg, really. Dwi'n absolutely caru y concept o'r Cymraeg da. Achos it's a thing. Yndi. So pan dwi'n gweithio, neu pan ti'n just mynd rhywle, a mae'n dibynnu ti'n gallu clywed weithiau pan mae pobl yn ddweud pethau. Obviously, enwau Cymraeg, o enwau Gymru, you know, if they roll on a, ti'n gwybod, siwr o fod maen nhw'n siaradwyr Gymraeg. Ond dwi wedi cael pobl nawr sy'n ofyn fi, ti'n siarad Gymraeg? Achos, siwr o fod, y ffordd dwi'n siarad Saesneg wedi newid tipyn bach, yn wedig pan dwi'n dweud geiriau Cymraeg, you know, Aberystwyth neu rhywbeth. Os ti'n dweud Aberystwyth, dim Aberystwyth, neu, Mae'n kind of nice, achos dydw ddim yn bosib i gwybod pwy sy'n siarad Gymraeg. Obviously, mae fel lanyards and stuff, ond just day to day, sneb yn gwisgo nhw, you know, and they shouldn't. Ond mae hwnna'n cool. So, mae nhw'n byw drws nesa. Yndi, so mae'r dynas drws nesa, mae hi'n lyflu, so mae hi'n siarad Cymraeg, mae hi o'r ardal yma. A da ni wedi cyfarfod dipyn o pobl wan yn y pentref, ond hefyd yn Rydyn neu hun. Mae'n just neis teimlo fel ti rhan o gymuned, a mae'n hyfryd, mae pawb wedi bod yn really croesawgar, a mae'n lyflu, mae'n really neis. Fi'n falch i glywed, mae hwn yn pwysig, os ti'n symud rhywle newydd, mae'n really pwysig i cael y croesawgar fel na. Yn bendant. Oedd o'n peth mawr i ni, achos mae cariad fi yn byw, mae o'n dod o Gaernarfon, a dwi'n dod o Sir Fflint, felly oedd ni isio rhywle, nid necessarily yn y canol, ond rhywle agos i'r ddau o'n ni gwaith, a oedden ni'n, pan nath ni fynd just am dro yn Rydyn un diwrnod, oedden ni'n feddwl, mae'r lle yma'n really nice, a nath ni popio fewn i siop, ac oedd y pobl yn y siop yn siarad Cymraeg, ac eto oedden nhw mor groesawgar, a wan, da ni'n mynd yna trwy amser, da ni'n popio i ddeud hello, a pethau fel yna, so mae'n just neis teimlo fel da ni hefyd yn neud fatha conscious effort mewn ffordd i neud siŵr bod da ni'n trio ffitio fewn yn y cymuned hefyd. Yn union. Mae'n pwysig. A ydyn nhw'n dweud unrhyw geiriau wahanol? Ydy y tafodiaeth wahanol yn y le ti? Chydig bach, ond mae'n bach yn diddorol. Wel, dwi'n ffeindio fo'n diddorol anyway, achos pan dwi'n siarad Cymraeg, mae lot o bobl yn deitha fi bod gennau acen eitha Gwynedd neu acen Caernarfon, Bangor, type o beth. A dwi'n hollol meddwl mae hynna oherwydd fy nghariad, achos mae o'n siarad Cymraeg a dwi'n siarad Cymraeg efo fo bob dydd, a dwi'n siŵr hyn di cyfrannu at y ffordd dwi'n siarad. Dwi'n siŵr mae o di effeithio fi. So, dwi'n siŵr os tafod iaith fi yn strydebol i rhywun sy'n dod o Sir Fflint, i fod yn onest. Ond mae yna dipyn o, dim necessarily geiriau, ond y pronunciation dwi di sylwi efo pobl yn Sir Ddimbych. So pethau fel dwi'n defnyddio a yn lot o lefydd lle maen nhw'n defnyddio fel adra yn lle adre, pethau fel na. Just pethau bach fel na. Maen nhw'n dweud adre? Adre, dwi di sylwi. Dwi'n ymddiheiro ymlaen llaw i unrhywun o Rydyn sy'n am gwrando ar hwn yn meddwl, na, dwi'n deud adra, dwi'n ymddiheiro ymlaen llaw. Ond siwr o fod, mae'n wahanol i yr acenion yn Gaernarfon. Definitely, tafodiaeth unigryw.
A dwi definitely di dod yn arfer efo teulu fy nghariad, y ffordd maen nhw'n siarad, a dwi di gwario lot o amser ochr yna o Gymru, so dwi'n cyfarwydd efo lot o'r geiriau. Ond dwi'n edrych ymlaen, really. Dwi'n cyffroes i ddysgu mwy o'r fatha tafodiaeth ochr yma o Gymru. So mae'n cyfle da i expandio vocab fi mewn ffordd. Yn union, mae hynny'n diddorol, achos achos dwedais ti Prifysgol Bangor, So, ti wedi byw ar yr ochr hwnna o Gymru am oesoedd, a mae'n naturiol i disgwyl dy acen di a dy geiriau di i dod o'r ardal yna, I guess. Ond hefyd, achos ni'n dysgwyr, ni'n eitha, so'n gwybod y gair yn Gymraeg, ond fel flexible gyda'r y pethau ni'n dweud a defnyddio, a dwi'n ffeindio, os dwi'n siarad gyda'r pobl o gogledd am spel, fy acen i yn dechrau newid tipyn bach. Erbyn diwedd yr sgwrs yma, ti am swnio fel fi, a dwi am swnio fel di. Ar y pwnc o'r iaithoedd, dwedais ti dy deulu di dod o'r yr Eidal, a so nes ti tyfu lan gyda'r iaith Eidaleg? Eidaleg, Eidaleg, so oedd mam a dad, oedd nhw plant pan nath nhw symud i'r gwlad yma, so nath nhw tyfu fyny yn siarad Saesneg, ond yn adra oedd nhw siarad Eidaleg, ac hefyd oedd na cymuned mawr yn Sir Flint ar y pryd o pobl o'r Eidal nath symud i Gymru am waith, felly oedd ffrindiau nhw gyd yn Eidaleg hefyd, so oedd nhw'n siarad Eidaleg y rhan fwy o'r amser. So nath fi a fy chwaer, nath ni tyfu fyny efo Eidaleg y mob man, ac bob blwyddyn oedd ni'n mynd i'r Eidal. Mae'n ffynnu wan, achos dwi edrych yn ôl a dwi'n meddwl, gosh, o'n i yr plentyn mwy lycus yn y byd i fynd i'r Eidal bob blwyddyn, gweld teulu, bita gymaint o bwyd hyfryd. Ond ar y pryd, dwi'n cofio mynd i ysgol mis Medi a chlywed pawb yn yr ysgol a dweud, nes i fynd i Portugal, neu nes i fynd i Sbaen, neu nes i fynd i Orlando, a o'n i fel, nes i fynd i'r Eidal eto i weld teulu, ac o'n i mor jealous o'r, yn ymwedig y genod efo y braids a pethau fel na, ma nhw wedi gael, nath nhw gael ar wyliau, a pethau fel na, Lanzarote a llefydd fel na, o'n i mor jealous. Achos normal oedd i ti? Be, sorry? Normal oedd i ti? Ble yn yr Eidal? Oedd fy nhad, ar ochr fy nhad, y rhan fwy o teulu dal yn byw yn Rhyfain, yn Roma, ar ochr fy mam yn Campobasso, and a mae yna lot ohonyn nhw dal yna, so da ni'n trio cadw mewn cysylltiad efo nhw. Dwi'n gwybod mae lot o'r fel tafodiaeth /iaithoedd yn yr Eidal. Indeed. So yr un ti'n siarad yw Eidaleg o'r Rhyfain, neu oes cwpl o fel tafodiaeth gyda ti o'r ochr mam? Mae na cymysg diddorol i fod yn onest yn y teulu, achos a mae mam a dad dal yn, maen nhw'n gwylltio o'i gilydd, achos maen nhw'n neud hwyl allan o'i gilydd, i fod yn onest, achos mae dad yn deud bod o'n fatha fwy posh na mam, oherwydd nath o gael ei eni yn Rhyfain, ond mae teulu fo yn dod o ochr arall o'r Eidal, so di o ddim really yn he's not a gladiator neu ddim byd fel mae o isio swnio fel. Dim Roman, mae o'n meddwl mae o'n deud cwrad i Roma, sef at the heart of Rome, lle nath o gael ei eni, ond mae mam a dad yn siarad efo tafodiaeth gwahanol, felly mae'n gymysg o geiriau hollol wahanol, a dwi bob tro mor embarrassed os dwi'n siarad efo unrhyw un o'r Eidal, unrhyw un Eidaleg wan, os dwi'n cyfarfod unrhyw un, achos y ffordd dwi'n siarad ydy'r ffordd mae mam a dad yn siarad, ond maen nhw'n siarad Eidaleg o'r 60au fel nonno fel nain a taid. Felly mae'r iaith wrth gwrs di datblygu a mae di symud ymlaen. So just pethau fel na pan ti'n sgwrsio, sa'ch ti'n swnio reit hen ffasiwn os sa'ch ti'n
os ydych chi ddim yn gwybod hynna. Felly, wrth gwrs, mae'r iaith di gario ymlaen, mae'r iaith di datblygu a newid. Da ni'n swnio reit hen ffasiwn a lot o'r geiriau mae mam a dad yn defnyddio. Dyn nhw just ddim yn ei synwyr o gwbl. Mae hynny'n diddorol iawn. Ond ti dal yn defnyddio'r iaith pan ti fynd, ie? Yndan. Dwi really rusty wan, ond yndan, pan da ni'n... Wel, dwi ddim di bod yn anffodus ers, 2017, dwi'n meddwl, oedd y tro diwetha. A dwi'n desperate i fynd yn ôl. Ond hefyd, dwi'n desperate i fynd yn ôl achos dwi eisiau gweld teulu a dwi just methu o bwyd. Gymaint. Dwi'n deall, Mae'n diddorol iawn i gwybod mae fel cymdeithas yr Eidal yn ogledd Cymru, achos dwi'n gwybod mae'r 10 Gymru a mae nhw'n eitha mawr, fel y diwylliant caffes a hif yn iâ Cymru, mae'n dod o'r teuluoedd yr Eidal yn reiddiol, a obviously pethau pobl fel Joe Calzaghe a stuff. Mae lot o'r pobl o'r Eidal, in my ignorance, o'n i'n meddwl oedd pawb dod o'r De Gymru, ond mae'n dwedes ti mae fel cymdeithas yn yr ogledd hefyd. Oedd. O lle dwi'n dod, anyway, fydrai sôn am Sir Flint, mae na lot o deuluoedd, a yn Wrexham hefyd dwi'n credu. Mae na cymuned mawr o pobl o'r Eidal. Kind of generation fy nain a taid, ond dwi'n meddwl pan mae mam a dad yn sôn amdano fo fel sut oedd o iddyn nhw yn tyfu fyny yng Nghymru, ond oedden nhw, mae'n diddorol really, achos pan o'n i yn yr ysgol, o'n i'n gael i wneud 2 person yn wneud hwyl allan o fi am fod yn Eidaleg, ac o'n i'n hollol ffain efo hynna, achos o'n i fel, dim ots, mae'n just un o'r pethau yna. Ond pan oedd mam a dad yn yr ysgol, oedd pobl yn, oedd rei pobl yn sa'ch chi'n gael fo'n bwli o dyddiau yma, oedden nhw'n yddyd mewn ffordd, oherwydd oedden nhw'n wahanol, oedden nhw'n edrych yn wahanol, a dwi wastad yn cofio stori gan fy aunty, a pan oedd hi'n plentyn, oedd hi'n 9 oed pan nath hi symud i Gymru, a doedd ddim yn gallu deud gair yn Gymraeg neu yn Saesneg. Ac oedd na hogyn yn teisio hi ar y playground, that old story. A aunty arall fi, dwi'n cofio hi'n sôn am, oedd hi efo gwallt hir, curly a fatha strydebol Eidaleg. Ac oedd hi'n 9 oed hefyd pan nath hi symud, a eto doedd ddim yn gallu siarad gair o Saesneg neu Gymraeg. Ac oedd y plant yn pwlio gwallt hi, so nath hi torri fo, fod oedd hi'n licio fo gymaint yn hir, a hwn oedd yr ffasiwn yn yr Eidal, oedd o'n hollol wahanol yn fama, felly oedd o rhywbeth i blant picio allan a defnyddio fel, mae hi'n wahanol, ond mae'n diddorol achos bob tro, dwi di gael pobl yn dweud, dwi'n licio dy wallt i oherwydd mae'n thick neu rhywbeth, ond blynyddoedd yn ôl oedd pobl yn dweud, na, snefi. So mae'n diddorol sut mae pethau di newid mewn ffordd, a dwi'n teimlo'n diolchgar, ond hefyd dwi'n teimlo'n drist i mam a dad a generation nhw, definitely generation fy nain a taid, achos nath nhw gael lot o prejudice mewn ffordd. Dyna beth yw e, A mae'n drist achos, ti'n gwybod, y dyddiau yma, mae'n beth hyfryd iawn. Mae lot o bobl pan dwi'n deud, dwi'n dod o deulu Eidaleg, mae lot o bobl yn deud, dwi wrth modd efo'r Eidal, dwi wedi bod ar wyliau, mae'r bwyd yn lyflu, neu mae tywydd yn braf, neu beth bynnag. A mae mor neis i glywed pethau positif a pethau complimentary, mae'n lyflu. Ond dim ond chydig o flynyddoedd yn ôl, really, oedd o'n stori wahanol, mae'n drist iawn, a mae'n dal yn drist, achos y straeon ti just wedi ddweud, mae'n siŵr o fod, mae'n dal yn bodoli gyda'r grwpiau wahanol. Mae'n wastad yn anodd i dod i rhywle newydd, enwedig os ti'n ifanc, a mae'n siomedig iawn. Gai ofyn cwestiwn, so'n gwybod os ti wedi dweud yn barod, ond fi moyn just ofyn eto. Ben nes ti astudio yn y brifysgol? Saesneg, dwedais ti? Llenyddiau Saesneg. A nes ti dewis Bangor
achos mae pobl siarad Gymraeg yna. Yeah, pretty much. So, nath fy chwaer mynd i Prifysgol Aberystwyth. So, basically, o'n i isio rhywle arall yng Nghymru. A nes i fynd fyny i Fangor ar gyfer yr diwrnod agored i'r Brifysgol. A nes i just disgu mewn cariad efo'r lle. O'n i'n feddwl oedd o mor hyfryd. Ti'n iawn o ddweud, nes i definitely dewis Fangor oherwydd hynna. Dwi ofyn, achos dy stori di yn basically yr un stori i fi, debyg i fy stori i. So, pan o'n i edrych am brifysgolion, dywesais i fynd i Aberystwyth. Oh, nice. Achos o'n i eisiau bod rhywle lle mae pawb yn siarad. Lle ti'n gallu weld, a bod yng Nghymru a siarad Cymraeg. Ond fi moyn siarad gyda ti mwy am dy swydd di os ti ddim yn meindio rhannu beth ti'n neud. Achos roedd yn swnio'n diddorol. A ti'n neud trwy'r Gymraeg? Neu ti'n defnyddio bach o Gymraeg? Yndw. Dwi'n trio defnyddio, gymaint o Gymraeg dwi'n gallu, really. So, ar y funud, dwi'n gweithio fel swyddog cysylltiadau cyhoeddus, y PR, dwi'n neud i cwmni not-for-profit yn Sir Fflint. A basically, yr cwmni yn edrych ar ôl y rhan fwyaf o canolfan a hamdden a llyfgelloedd yn Sir Fflint. So, fel o'n i sôn gynnar, so, nes i wneud llynyddiau Saesneg, a dwi'n just hollol obsessed efo llyfrau a darllen, a dwi'n darllen trwy amser. Felly, pan nes i weld swydd yn ddod fyny efo'r gwasanaeth llyfgelloedd, o'n i fel, dwi angen mynd amdano fo. So efo'r llyfgelloedd, dwi'n neud bob math o bethau, really. Lot o bethau marchnata, a trio kind of annog pobl i ddefnyddio y llyfgelloedd a'r chanolfan a hamdden hefyd. Un peth dwi wedi bod yn neud dros y misoedd diwetha sydd wedi bod yn dwi wedi bod yn really mwynhau ydy arwain sesiynau ffrindiau darllen di enw'r sesiynau. So, basically, ma nhw'n sesiynau lle mae pawb yn dod at ei gilydd i sgwrsio, cymdeithasu, sôn am llyfrau, sôn am barddoniaeth, neu llenyddiaeth, neu cerddoriaeth, neu basically unrhyw beth maen nhw isio sôn am. Da ni ddim yn clwb darllen yn y ffordd lle da ni efo llyfr penodol bob mis da ni'n drafod, ond da ni'n just sôn am basically llyfrau yn ein bywyd da, a be da ni'n licio darllen, os mae yna erthygl diddorol, neu os mae yna cerdd diddorol mae rhywun eisiau sôn am. So, dwi di bod yn arwain y sesiwn yna dros yr misoedd diwetha, a dwi wedi bod yn arwain y sesiynau Chymraeg da ni'n cynnig. So, gynnu ni 2 sesiwn wan, un i ddysgwyr lefel canolradd ac i fyny, ond hefyd un sesiwn i dysgwyr uwch neu siaradwyr, basically, mae yna beth i bawb. A dwi di really mwynhau nhw, maen nhw wedi bod yn gret, a pawb sy'n dod yn wych. So, mae hwnna'n really hwyl. Mae hwn yn cool iawn. A so gyda'r y sesiynau ddysgwyr, pa lyfrau dych chi'n darllen neu beth ti'n edrych am? Bob math o bethau, really. Dwi'n trio gadael fo reit agored yn ywedig i'r sesiwn yna, just i wneud siŵr bod pawb sy'n ddod yn teimlo fel maen nhw'n gallu cyfrannu unrhyw beth, really. So, fel enghraifft, os dwi'n trio setio thema gwahanol bob sesiwn, so beth fel llyfrau yn erbyn yr ffilmiau neu rhywbeth fel yna, a wedyn mae'n cyfle i pawb feddwl am llyfr maen nhw eisiau sôn am, neu ffilm maen nhw eisiau sôn am, a dwi'n trio kind of neud siŵr bod o'n agored, so dydy pobl ddim yn poeni am, dwi ddim wedi darllen llyfr cyfa y mis ma, dwi'n meddwl dim byd i ddeud. Well, dys na ddim pressure o gwbl. Ond, da ni'n trafod bob math o pethau, really, a mae'r pobl sy'n ddod i'r sesiynau, dwi'n deud dysgwyr, ond siaradwyr ydyn nhw, maen nhw'n ffantastig, maen nhw mor dda, a mae'n just neis gael y cyfle, really, i wneud o beth lle dwi'n gallu combinio 2 passion fi mewn ffordd. Mae'n perffaith. Siarad Cymraeg di probably, hoff beth fi, a hefyd llyfrau a darllen. Felly mae mor neis i gael grŵp o bobl
trafod pethau gwahanol, a especially efo llyfrau Cymraeg, achos dwi'n trio fy ngorau i darllen gymaint o lyfrau gwahanol, a dwi'n stryglo weithiau efo llyfrau Cymraeg, a dwi'n cymryd bach fwy amser i ddarllen nhw weithiau, ond mae hynna'n hollol ffain, a dwi'n deud hyn i'r ddysgwyr eraill yn y grŵp, achos bod yr peth pwysig ydy, da ni'n trio, a mae bob math o lyfrau bendigedig allan i ddysgwyr, neu sy'n addas i ddysgwyr, felly mae'n ffordd neis i ddathlu llenyddiaeth Cymraeg hefyd, achos mae hynna'n really pwysig. Gennym ni gymaint o awduron arbennig, ffantastig yn y gwlad yma, a da ni angen dathlu nhw, dwi'n meddwl. Ti'n gwybod, diolch yn fawr am rhannu hwnna, dwi'n hollol gytuno gyda ti, a os fi'n hollol onest, sa'n wedi darllen llawer o pethau yn Gymraeg, a dwi'n teimlo ddrwg achos sa'n wedi. So dwi'n gwybod hefyd mae'n just helpu i'r iaith, as in i fi, helpu iaith fi, sgiliau fi, ond ar yr un pryd mae'n cefnogi awdurion. Yng Nghymru, pwynt dda iawn. Os mae pobl moyn ymuno chi, obviously mae rhaid iddyn nhw byw yn yr ardal ti. Na, dim necessarily. Da ni'n cynnal y sesiynau ar-lein hefyd. Wel, rhai o'r sesiynau maen nhw ar-lein. So, gyda ni un neu ddau person oedden ni efo un person o Canada ac un person o America nath ymuno un tro. So, mae'n reis agored. Wel, mae rhaid i ni cael y gwybodaeth te. Beth ydy yr enw o'r grŵp? So, ffrindiau dallen di enw'r sesiynau, a maen nhw'n sesiynau misol efo llyfgelloedd ora yn Sir Flint. So, os da chi'n mynd i tudalen Facebook neu Instagram neu trydar llyfgelloedd ora libraries, fydd y gwybodaeth yna. Fab. Mae'n really dda mae ddau yn bosib, a dwi'n credu mae'n rhywbeth positif i dod mas o'r pandemig. Mae just wedi cysylltu pobl dros y byd, ledled y byd. A mae'n hyfryd, really, fel gwasanaeth llyfgelloedd hefyd, dwi'n teimlo'n cryf fel dylsyn ni'n cynnig pethau fel hyn i'r cymuned. Mae'n pwysig i'r cymuned gweld y llyfgell fel mwy na adeilad, ond rhywbeth sy'n gallu bod adra efo chdi, rhywbeth hollol agored i bawb, efo rhywbeth i bawb. Di o ddim just llyfrau. Yn union. Mae'n rhan o'r cymuned, mae'r llyfrgelloedd yn... Mae rhaid ni dathlu nhw mwy, a obviously defnyddio nhw, achos mae nhw yn pwysig iawn. Yndi. Mae'n swnio fel ti'n neud gwaith dda iawn gyda'r, yn yr ardal di. Wel, dwi'n siŵr am hynna, sy'n ni'n licio meddwl, ond da ni mor lwcus i dwi'n defnyddio'r llyfgell fy hun trwy amser. So, mae'n di bod yn profiad wych. Fab, mae hyn yn fab. A really dda, ti'n gallu, fel dwedais ti'n gallu combinio dau peth ti'n caru, lyfrau neu llyfrgellau a'r Cymraeg. Mae'n swydd perffaith i ti. Dwi'n hollol obsessed efo darllen a llyfrau. So, dwi'n library advocate for sure. And oes hoff llyfr gyda ti yn Gymraeg neu Saesneg? Mae hynna'n cwestiwn... Gyda i fatha all-time favourites, definite, ond dwi'n argymell, recomendio, Llyfr Glas Nebo gan Manon Steffan Ross i unrhyw un sy'n wedi dysgu neu sy'n dysgu Cymraeg. Dwi wedi weld y ddrama mae'n wych, yn fyw, ond eto sa'n wedi darllen y llyfr, ond ti'n argymell darllen e? Swn i'n argymell y llyfr i unrhyw dysgwr hefyd. Iawn, wel mae rhaid i fi darllen e hefyd te. A fi jyst moyn newid y pwnc, actually. Fi'n gwybod ti'n casglu records. Dwi yn. Faint o
o sawl records gyda ti? Mae yna'n cwestiwn da. Dwi erioed wedi cyfri nhw, ond dylsyn ni cyfri nhw. Mae'r casgliad yn mynd i tyfu lot, a fel o'n i'n dweud gynnar, nes i symud i fewn i'r tŷ yma blwyddyn yn ôl, a'r darn o dodrefn, furniture, darn gyntaf o furniture nes i gael oedd yr cabinet i cadw records fi a fy nghariad, achos cyn sofa, cyn coffee table, cyn gwely hyd yn oed, bob dim, hwn oedd yr priority pan nes i symud i fewn. So dwi erioed wedi cyfri nhw, ond mae'r cabinet yn llawn, so dwi angen prynu un arall. A mae'r cabinet reit fawr hefyd, so mae'n... Eitha lot. Gennai lot o... Mae dad di bod yn caredig iawn, mae o'n ddeud benthyg, ond di o ddim yn gael nhw nôl, no chance. Mae dad di benthyg lot o hen recordio fo. Mae o di spoilio fi, really, yn enwedig efo hen recordia Pink Floyd fo, achos nath o prynu nhw ar pryd pan nath nhw dod allan. So maen nhw mor arbennig i fi, maen nhw mor arbennig iddo fo, a mae hynna'n neud o'n hyd yn oed fwy arbennig i gael nhw, a dwi yn edrych ar ôl nhw yn iawn, ond gennau bob math o pethau, really, bach o stuff dad, bach o stuff mam, lot o stuff fi, ond dwi'n just caru fo, dwi'n teimlo fel mae'n rhywbeth really arbennig y profiad o roi y record ar a gweld yr celf ar y clawr a darllen yr geiriau i gyd, a mae'n just neud o'n... Dwi'n yn gwybod, mae'n just neud o'n teimlo'n fwy special i fi, dwi'n meddwl, a dwi'n ffeindio fo'n fwy relaxing hefyd dwi'n teimlo fel dwi'n swnio mor hen wan, ond dwi'n teimlo fel mae mor hawdd yn i gwrando ar music y dyddiau yma, ti'n mynd ar Spotify neu ti'n mynd ar YouTube neu beth bynnag, a mae hyn i gyd yn wych, a da ni'n lwcus i gael hynna, ond mewn ffordd dwi'n meddwl da ni wedi colli kind of simple pleasure o faint o exciting ydi o i gael yr album o flaen ni a joio fo. Mae'n just, i fi, mae'n adio, yndi, mae'n adio i'r profiad. I fi, mae'n fel darllen llyfr. Dwi'n i dal o, dwi'n mor, dim yn erbyn Kindle a e-books a pethau, achos dwi'n dall maen nhw'n wych a mae lot o bobl yn licio nhw, maen nhw mor poblogaidd, ond i fi yn bersonol, dwi just teimlo fel, if it ain't broke, don't fix it. Mae dal llyfr neu dal record, clawr y record yn dwylo, mae'n adio gymaint i'r profiad. Awn ni'n siarad am records gyda ffrind fi wythnos diwetha, a mae'n bosib ar Spotify a pethau fel yna wrth gwrs, ond dydyn ni ddim really rando i fel un album, start to finish, ond gyda records, mae rhaid y ti, a mae'n ffordd really dda i rando i gerddoriaeth, achos i fi, gyda albumau dda iawn, mae can yn bodoli fel rhan o'r album, mae'n rhan o'r holl album, mae'n really pwysig i rando i y holl peth. Dim pob tro ti mo'n grando i un can, obviously, but mae'n enwedig gyda pethau fel Pink Floyd a stuff. Bendant. Mae'n fel profiad, a mae'n pwysig, hefyd gyda lyfrau. Yes, dwi'n deall pam mae pobl yn darllen e-books a stuff, ond i fi'n caru cael rhywbeth physically. Dwi'n hollol cytuno, a mae'n just mor hwyl hefyd dwi'n ffeindio efo'r records, a dwi'n licio os mae ffrindiau yn dod drosodd, a maen nhw'n jocio efo fi fel, god, sbio'r record player yma, a dwi fel, dewis rhywbeth ti isio, mae'n mor lyflu gweld pobl edrych trwy'r recordiau i gyd, a dewis rhywbeth sy'n jumpio allan at nhw, mae'n mor hyfryd, a dwi really mwynhau mynd i record fairs hefyd, dwi wrth modd just gwario, so ni'n gallu gwario oriau yn just mynd o box nesa, a just cario ymlaen, just chwilio, pori trwy'r records i gyd, a sgwrsio efo pobl am music, mae
lyflu. Dwi'n licio meddwl bod dwi'n reit eclectic efo'r cerddoriaeth. Weithiau ti'n ffeindio pobl sa'ch ti erioed i gwrando ar o blaen. A hefyd dwi di ffeindio ers dechrau casglu rei newydd. Dwi'n fan mawr o Nick Cave fel enghraifft, a mae o di rhyddhau dipyn o'r recordiau dros y blynyddoedd dwytha. A mae'n di bod mor exciting pan mae'r artist ti'n licio yn awnsio, dwi efo album sy'n dod allan yn mis beth bynnag, a wedyn ti'n disgwyl yr holl amser na, ti'n mynd i'r siop record a ti'n picio fy fyny a ti'n cerdded allan efo fo yn mor gyffrous i fynd adra i gwrando arno fo. Mae'n just, mae'n rhywbeth reit syml iddo fo, ond hefyd mae mor, once you go record player, that's it. Ti byth yn troi'n ôl. Dwi'n dychmygu, a mae hefyd, mae fel, ti'n neud mwy o'r peth o'r proses, it's more intentional, a ti'n gwrando i gerddoriaeth falle, Wyt ti wedi bod i Spillers yng Nghaerdydd, neu clywed o Spillers? Dwi wedi clywed amdano fo, dwi'n gwybod mae'n reit enwog, gen o fo reputation da. Fydd rhaid, mae Rob y Chwaer yn byw yng Nghaerdydd, so tro nesaf dwi'n mynd lawr i weld hi, na i fynd. Mae rhaid i ti, mae'n enwog, ond mae'n neis achos maen nhw'n gwerthu llawer o pethau. Y recordiau Cymraeg hefyd? Mae llawer o pethau, dyna lle ges i fel, pan dechreuais i dysgu Cymraeg, o'n i'n fel, 16 a trio prynu albums Cymraeg, i Spillers i prynu nhw, Gwych. Dwi'n cofio prynu album Elin Fflir, pethau fel that, a wedyn, The Gentle Good, as well, really, different kinds of music. Ond o'n i just, nes i ddim yn gwybod be o'n i'n prynu, fi moyn just bach o popeth. Achos o'n i ddim yn gwybod unrhyw beth am cerddoriaeth Cymraeg, achos o'n i'n, mae'n odd, pan dechreuais i dysgu Cymraeg, suddenly, yn sydyn, nes i agor byd mawr iawn a eitha overwhelming, achos oh my god, mae'n llawer yma, a mae'n wir achos ti'n gallu osgoi y byd Cymraeg tipyn bach yng Nghas Newydd a tipyn bach yn Caerdydd, probably less so now, ond yn y 90au oedd yn bosib. So nes i tyfu lan gyda dim gwybod cerddoriaeth Cymraeg fi oedd fel cor. Dyma oedd delwedd fi hefyd pan o'n i'n tyfu fyny, a wedyn suddenly, o'n i just fel, oh my god, mae fel hip-hop Cymraeg, mae punk Cymraeg, mae popeth, oedd yn, arbennig. Mae gymaint o bandiau ac artistiaid anhygoel Cymraeg hefyd, a mae'n frustrating mewn ffordd bod, dwi'n meddwl, mae lot o nhw yn cael ei brandio mewn ffordd fel, just band Cymraeg, neu, achos maen nhw'n artists, maen nhw'n, dim ots pa iaith maen nhw'n canu neu chwarae, mae'r music nhw mor valid. So mae'n frustrating mewn ffordd, ond hefyd mae'n wych bod y pobl tu allan Cymru hefyd yn gweld yr music gen ni yng Nghymru, achos mae'n gymaint o bandiau ffantastig. Dwi'n credu mae'n lot well now. The irony being pethau fel Spotify actually helpu artistiaid Cymru i werthu ei celf nhw dros y byd. Achos pethau fel bandiau fel Sigur Ros, wyt ti'n gwybod y band yna? Dwi'n caru nhw, maen nhw'n canu yn Icelandic, ond sneb yn really, it's Icelandic music, it's Sigur Ros. Dwi'n credu, mae fel, ti'n mynd bach yn hen fashion nawr, pan mae pobl world music, basically unrhyw beth ti fas o'r byd western, a y label yna nawr yn eitha problematic, dwi'n credu, achos beth yw world music? Unrhyw beth sydd ddim yn Saesneg, A dwi'n teimlo fel rhywun sydd wedi dysgu, o dal yn dysgu, dwi'n teimlo fel heb cerddoriaeth Cymraeg, swn i mor ar goll mewn ffordd. Mae cerddoriaeth Cymraeg wedi helpu fi gymaint efo dysgu, ond hefyd mae o wedi, fel nes ti ddeud,
agor fyny, pan ti'n dechrau dysgu, mae'na just byd sy'n agor i fyny o flaen chdi, a mae cerddoriaeth, i fi anyway, mae cerddoriaeth Cymraeg yn rhan anferth o, bywyd fi dydd i ddydd, dwi'n gwrando ar cerddoriaeth Cymraeg bob dydd, so mae'n hollol rhan ohono fi wan hefyd, a mae'n hyfryd, mae'n amazing. So, gai ofyn oes hoff gair gyda ti yn Gymraeg? Neu yr Eidaleg? Gen I lot yn Eidaleg. Mae hwn yn hollol random, ond dwi'n really licio'r gair Eidaleg am tŵel, sef sugamano. A dwi'n gwybod pam dwi'n licio fo. Be mae'n golygu? Towel, yn Saesneg, tŵel, ie. So, sugamano. A dwi'n gwybod pam dwi'n licio'r gair yna. Dwi'n just teimlo fel, mae'n just swnio neis. Ond, so hwn di un o hollol random, ond hwn di un o hoff geiriau Eidaleg fi. Ond mae'na gymaint o geiriau Eidaleg sy'n golygu lot hefyd. Ond yn Gymraeg, dwi'n gwisgo Crys T, dwi'n gwybod os ti'n gweld yn iawn. Un o hoff geiriau fi ar Crys T fi, sef annibyniaeth. Dwi'n licio'r gair yna yn fawr iawn. A mae'n swnio'n strange, ond dwi'n licio lot o geiriau Cymraeg sy'n fatha sôn am, revolution a pethau fel, chwildro. Dwi'n meddwl mae hwn yn gair ffantastig. Chwildro diwydiannol. Mae'n gair cool. Powerus. Dwi'n licio, mae'n neud i fi swnio bach yn loose cannon, dwi'n meddwl. Dwi'n licio... The revolutionary. Ond hefyd, fel, I'm a basic dysgwr hefyd. Dwi'n licio hiraeth, dwi'n licio cariad. Dwi'n licio all of the top favourite Welsh words. Dwi'n licio nhw gyd. And, mae'n a lot ohonyn nhw, really. Mae'n anodd dewis dim ond un. Mae'n anodd, So, Francesca, dwi eisiau ofyn y cwestiwn olaf i ti. Dwi'n ofyn yr un cwestiwn pob tro i pobl. Dwi'n gwybod y cwestiwn yma, dwi'n meddwl. So, mae peiriant amser gyda ti, a ti'n gallu mynd nôl mewn amser ac yn weld 3 lefydd wahanol ble fasa ti mynd. Dwi just wrth modd efo'r cwestiwn yma. Dwi'n meddwl mae'n wych, ond hefyd mae o mor anodd i ateb. Mae o mor dda. Faint o amser gyda ni? Os ni'n gallu mynd... right, wel. Lle gynta yw... Dwi'n gorau deud yr Eidal, achos os dwi ddim, fydd fy nheulu i gyd yn flin iawn. So, swn i eisiau mynd yn ôl i'r 60au, probably, yn yr Eidal, a siarad efo feneinia, theidia, a hefyd gael espresso rhywle yn Rhyfain, a eistedd rhywle efo llyfr yn y 60au, efo yr cerddoriaeth, a'r dillad, a bob dim. So hwn di rhif 1. Rhif 2, mae'n really anodd. Pan o'n i'n fach, o'n i eisiau bod yn paleontologist tan nes i sylwi, o'ch ti'n gorfod bod yn really clever a da efo science, actually gwybod am y byd yn y ffordd yna. So o'n i'n hollol obsessed efo dinosauriau pan o'n i'n plentyn. Probably, heb swnio really geeky, ond probably Cretaceous period So, pa fath o dinosauriaid yn bodoli yn y Cretaceous period, te? Os dwi'n cofio'n iawn, os mae yna unrhyw paleontologist sy'n gwrando, dydy hi ddim yn gwybod ei stwff. Ond dwi eisiau deud dinosauriaid eitha enwog fel Triceratops, a Stegosaurus, a Brachiosaurus, dwi'n meddwl, dinosauriaid celebs. Herbivore dinosaurs, os dwi'n wrong. Ond, so hwn di rhif 2. A rhif 3... It's a toss-up, dwi'n meddwl. Rhwng Greenwich Village yn Efrog Newydd yn y 60au i fynd i'r Chelsea Hotel i gyfarfod Patti Smith, achos hi di hoff cantores fi yn y byd i gyd. A hefyd just bod yn
New York yn y 60au yn swnio'n efo'r music na i gyd, achos fy hoff artistiaid i gyd oedden nhw'n creu cerddoriaeth yn y 60au, 70au, pobl fel Joni Mitchell a Patti Smith, oh gosh, so toss-up rhwng mynd i weld Patti Smith yn y 60au, neu mwy o 70au, neu, a mae hwn yn swnio really cheesy, so no judgment os gwelwch yn dda. Dim judgment yma. Ond, heb swnio'n hollol cheesy, swn i eisiau mynd yn ôl i 2019, mis Mai i fod yn hollol specific, i gystadlu yn Eisteddfod yr Urdd eto, achos nath y profiad na hollol newid fy mywyd, a dwi jyst eisiau neud o eto, oedd o mor anhygoel ac emotional, a nath o literally newid fy mywyd, so just i ail neud o os ni'n gallu, neu just i bod yn yr Eisteddfod efo pobl eraill a ti'n gwybod dawnsio a gael hwyl yn yr Eisteddfod, hwn di probably, definitely. Ga i ofyn pam nes ti dewis achos nes ti cystadlu so nes i cystadlu so Eisteddfod yr Urdd oedd o yn Bai Caerdydd, a so nes i cystadlu yn cystadleuaeth Medal Dysgwyr, a oedd o'n just profiad anhygoel, ac oedd pawb yn amazing, a oedd o'n just nes ti ennill? Dwi'n gwybod sut, ond do. A dwi literally ddim yn gwybod sut. Honestly, oedd o'n ffynnu, achos oedd dad bechod, nath dad dod lawr yn enwedig i weld y ceremony, a doedd o ddim efo syniad be oedd yn mynd ymlaen, ac oedd o'n eistedd ar yr un res na fi, ac doedd o ddim yn sylwi yn yr Eisteddfod maen nhw ddeud pwy sydd i ennill cyn deud pwy sydd i ddod yn trydydd ac yn ail, ac oedd dad yn feddwl o'n i'n trydydd, so nath nhw ddeud enw fi fel enillydd yw Francesca Medal, nath dad mi fel brava Francesca, brava, ac oedd nath o'n mynd fel third place, well done, cariad, da iawn, a dyma'r boi dros nesaf efo yn mynd fel na, that's your daughter, oh no, she's won, ac oedd fy nhad fel oedd o'n mor hapus bechod, so oedd o'n mor hyfryd, arbennig. Oedd o'n profiad hyfryd i rannu fo efo fo hefyd, a dwi just cofio pan nes i fynd fyny i'r llwyfan, nes i o'n i just meddwl am Nain y Taid, dwi'n gwybod mae'n swnio'n silly, ond o'n i just feddwl, waw, oedden nhw mor tlawd, oedden nhw mor, nono ar ochr fy mam, nath o gael ei eni mewn ban efo anifeiliaid o gwmpas o. Nath o ddim mynd i'r ysgol, doedd o ddim yn gwybod sut i sgwennu, doedd o ddim yn gwybod sut i darllen, a nath o mynd trwy ryfel a bob dim, a nath o symud i'r gwlad yma, a bob tro pan oedd mam yn deitha fo pan oedd hi'n plentyn bach, pam nes ti gadael dy wlad, be sy'n neud unrhyw un eisiau'n gadael lle maen nhw'n dod, ac oedd o wastad yn deud, dwi di wneud y penderfyniad i chi fel teulu, i ni gyd. A o'n i ar y llwyfan, ac o'n i feddwl, o'n i just yn fy mhen, o'n i fel, grazie nonno, diolch o galon am yr penderfyniad na. Oedd o'n mor special, so swn i'n lyfio wneud hyn i gyd eto, ond dwi rhy hen wan i'n gystadlu yn yr Eisteddfod, yn yr un yna anyway, so allan na'i drio un genedlaethol. No, mae hynny'n, wara teg i really, i ti, i kind of adnabod be mae nain ti wedi neud a stuff, a wedyn, kind of it's not just your journey, it's your family. Mae hynny'n arbennig iawn. Wel, swn i ddim wedi neud o heb nhw, a heb penderfyniad nhw i ddewis Cymru, i ddewis symud, wel, dim fel bechod oedden nhw efo gymaint o ddewis, dwi'n meddwl, ond dwi'n mor ddiolchgar nath nhw symud i Gymru, achos oedd o'n strange really, a dwi'n gwybod amdano chdi, os ti'n teimlo'n yr un peth, ond tan nes i dechrau dysgu Cymraeg, do'n i ddim yn teimlo fel o'n i'n perthyn unrhyw le, achos o'n i'n teimlo fel o'n i'n perthyn efo teulu, efo fy nheulu adra yn fy nghatref, efo nhw, neu yn yr Eidal, ond
bob tro pan o'n i'n mynd i'r Eidal, o'n i'n wahanol achos do'n i ddim yna go iawn ti fy beth, a wedyn o'n i'n mynd i'r ysgol ac o'n i'n wahanol achos oedd pawb yn gweld fi fel yr un Eidaleg, nid just Francesca, ond she's the foreign one ti fy beth, fod ges i fy ngeni yng Nghymru. A wedyn, all of a sudden nes i darganfod Cymraeg ac oedd o fel, dwi'n yn gwybod, oedd o just fel nath rhywbeth clicio ac o'n i fel, mae hwn yn perthyn i fi, yr iaith yma, dyma fi. O'n i'n just teimlo fel o'n i'n perthyn am y tro gynta. Eto, efo'r Eisteddfod, dwi'n just cofio meddwl, dwi'n mor lwcus i fod yma, a dwi'n mor ddiolchgar, just achos mae mor neis, fel rhywun sy'n gwybod sut mae'n teimlo i ddim berthyn, mae mor neis i, dwi just byth isio, I don't want to ever take it for granted, ti'n gwybod dwi'n meddwl, dwi just mor lwcus, mae hyn i gyd oherwydd fy hunaniaeth eidia, so, sy'n ni'n licio meddwl sy'n nhw'n hapus efo ei benderfyniad, ond, dysgu Cymraeg wedi helpu hunaniaeth fi. A hefyd just, fi wedi dweud hynna i llawer, ond just i gwybod mwy nag un iaith yn just helpu ti gyda'r parch, gyda deallgar, understanding, respect, popeth. Ti'n gwybod mae yna mwy nag un ffordd i wneud a ddweud neu gweud unrhyw beth. Yn union. A hefyd mae'n cyfle amazing i gyfarfod pobl newydd a gysylltu efo pobl. Dwi wedi cael pobl diddorol iawn trwy'r y bodlediad. Dwi'n siŵr. Dwi'n edrych ymlaen i Eisteddfod, achos siwr o fod, na i gobeithio ti'n bwmcio fewn i pawb. Spoke to you. Dwi'n really edrych ymlaen. A fi, dwi'n methu disgwyl. Wrth gwrs, Francesca, diolch yn fawr iawn. Mae wedi bod pleser i siarad gyda ti a i ffeindio mas mwy am dy daith di gyda Gymraeg a beth ti'n neud trwy'r Gymraeg. Diolch yn fawr iawn a pob lwc gyda popeth. A gobeithio, weld ti yn yr Eisteddfod eleni. Gawn ni weld. Diolch. Dwi'n gobeithio hefyd. Diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i fod yma i siarad efo chdi. Mae'n di bod yn lyflu. Dwi'n edrych ymlaen gael paint neu glas o win neu a soft drink of your choice yn yr Eisteddfod. Paint, da iawn, gwych. Diolch yn fawr iawn. Hwyl. Ta-ra. Wel, dyna ni. Cofio, ti'n gallu ddilyn ni ar Instagram, Twitter, Facebook, a hefyd dwi jyst moyn dweud diolch i chi, achos dwi wedi cael llawer o'r cefnogiaeth a pobl sydd wedi dweud wrtho i maen nhw'n really hoffi y podlediad, a mae'n jyst golygu llawer, mae'n really helpu fi, achos dwi'n neud popeth ar fy hen fy hunan, a mae'n jyst golygu llawer i fi. So just diolch yn fawr iawn. Hwyl fawr.